Ayayuy, ch'ina'us tz'aqal li xwanjik laj q'eqchi' komon. Anaqwan oqe xk'ub'ankil li bacha rik'in qana' Elsa. Wank naqayi' rik'in pollo, wank rik'in li aaq, wank rik'in li kar. Ut anaqwan pues oqe xyiib'ankil jalan b'ayaq, pe yaal a'in tz'aqal li xtzekemeb' li qaxe'toon. Wi' wank arin li okox naqaye re asam arin sa' li qateepal, li kala', kach'in li pix, kach'in cebolla, li kulantr, li li samat, kach'in li xayaw ut li ik, a'an li nak'ehok re xsahil. Anaqwan taqak'e b'ayaq li xayawil re naq ink'a' puch taa'elq. Ut chirix na'ok li li kulant ut li samat. Laa'o aj q'eqchi' ut naqatzeka li qe.